yawng ngwi pyaw kabu gara ai, chyeju hpring ai nhtoi shaning rai u ga, ngu na yawng hpe shawng nnan shakram ai re. Dai gaw dai ni gaw, lam shagu hta Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye nga ga, ngu ai ga baw hte rau anhte mungga hpe kadun mi rau sha jawm gun la ga. Chyum laika langai hpe hti mayu ai, Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 20, anhte a Madu Yesu Hkristu a amying ningsang gang nna, Kawa Karai Kasang hpe tutnawng e lam shagu a matu shakawn kungdawn nga mu. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang anhte hpe shangun ai lam gaw, tutnawng e lam shagu hta shakawn kungdawn nga na matu re ai. Shakawn ai ngu hta, dai ni anhte n-gup hku na tsun na jang gaw grai loi ai. Rai timung, dai ni tatut asak hkrun lam hta anhte shakawn lu na matu gaw, anhte hta yak ai lam ni law law nga ai. Dai ni anhte law malawng gaw, pyaw ai aten, hkrak ai aten, simsa ai aten, kaja ai aten sha anhte ni chye shakawn ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw mungga hta tsun da ai gaw, lam shagu a matu, lam shagu a matu nga sai gaw yawng mahkra lawm sai. Pyaw ai aten re ai zawn yak ai aten rai na, kabu ai aten re ai zawn yawn hkyen ai aten rai na, lam shagu, lam shagu hta Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu, nga na Karai Kasang a mungga hta anhte hkang da sai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, byin ai lam, masa lam hpe yu yang gaw shakawn na zawn n re ai. Ya anhte mungkan hta byin taw nga lam ni hpe yu, tinang hta byin taw nga lam ni hpe yu jang, shakawn na zawn n re ai lam ni law law nga ai. Dai ni Karai Kasang ra sharawng ai gaw, shakawn na zawn n re ai lapran hta anhte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga na hpe Karai Kasang ra ai. Dai ni ndai lam gaw, n kam n sham ai Karai Kasang hpe n chye ai ni a man hta, dai ni anhte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng lu na lam langai mi mung rai nga ai. Rai sa, dai gaw lani mi na aten hta e nga langai mi gaw, kawng ntsa de du mat ai, hka hpun la a majaw, kawng ntsa de du mat ai. Dai gaw, nga dai gaw hka de bai yu na matu shi grai shakut yu ai, rai timung, shi n lu shakut mat sai. Dai gaw, shi gaw gara hku myit ai tang yang rai sai, si yang si sanu ga, ngai kawng kaw sha nga mat sa na, nga na, kawng kaw nga taw ai aten hta, kugyin ni gaw shi hpang de du wa ai. Kugyin ni gaw, "A, ndai nga hpe anhte hpai na hka de jahkrat na yang gaw, anhte a atsam hte n byin ai. Dai majaw, ndai nga hpe anhte jawm kawa ga," ngu na kugyin ni gaw nga hpe jawm kawa ai. Jawm kawa aten hta nga gaw machyi ai. Machyi ai majaw shi bai kahtan ai. Kahtan wa shaloi shi kahtan, kahtan, kahtan yang hpang e, gara de bai du mat ai ta, nga jang e, hka de bai du mat ai. Shi du mayu ai shara gaw hka de rai nga, nga du mayu ai shara gaw. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai zawn sha dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte gaw kalang marang, Karai Kasang hpe anhte n lu shakawn na zawn re ai, myit n pyaw hpa lam ni, yak hkak ai lam ni, machyi makaw ni anhte gaw law law nga na re. Rai timung, ndai hpe anhte ni n pawt ga, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, dai ni anhte a myit hpe n shayawm kau ga, lama na wa mi, nga dai gaw, chye kawa yang kawa taw sanu ga, nga na shi nga taw rai yang, shi na asak sum mat na re ai. Shi matut nna shi du mayu ai shara de lu du na n rai sai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, myit n pyaw hpa ni, myit machyi hpa ni, yawn hpa lam ni law law nga na re ai. Rai timung, ndai lapran kaw na anhte Karai Kasang hpe shakawn nga ga, dai ni Karai Kasang ra sharawng ai lam dai rai nga ai. Yesu Hkristu a amying ningsang gang nna, Kawa Karai Kasang hpe tutnawng e lam shagu a matu shakawn kungdawn nga mu. Kadai a mying ningsang hta da nga jang e, Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang nna, Karai Kasang hpe shakawn nga ga. Lam shagu hta, lam shagu hta, jahkring mi sha n re ai, lani mi sha n re ai, shata mi sha n re ai, tutnawng e, galoi mung, galoi mung, galoi mung, shakawn nga na matu re ai. Ya dai ni anhte mungkan hta byin taw ai ana zinli ni, myit yu yang shakawn na zawn n re ai, lam shagu, lam shagu dai ni anhte hta yak hkak ai lam ni law law byin wa ndai na majaw, yu yang shakawn na zawn gaw n re ai. Rai timung, Karai Kasang anhte hpe tsun da lam gaw, Yesu Hkristu a mying ningsang gang nna, Kawa Karai Kasang hpe tutnawng e shakawn nga na matu re ai. Lam shagu hta Yesu a mying ningsang hta anhte Karai Kasang hpe shakawn nga ga. Myit machyi hpa lam ni law law nga na re ai. Rai timung, dai ni, ndai lam ni mahkra gaw, dai ni anhte a matu shaman chyeju re ai, ngu na anhte ni yin la ga. Ndai lam ni hpe mahta na Yesu Hkristu a mying ningsang hta Karai Kasang hpe anhte shakawn ga. Lam shagu, lam shagu gaw dai ni anhte a matu shakawn na matu re ai. Pyaw ai aten sha n re, yak ai aten mung shakawn na matu re ai. kabu ai ten sha n re, yawn hkyen ai aten mung anhte Karai Kasang hpe shakawn nga na matu re. Ndai shakawn ai lam gaw Karai Kasang a kasha ni a matu Karai Kasang hkang da ai ga lam rai nga ai, ngu hpe dai ni, nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, kaning rai yak hkak jam jau ru yak hkyin tut hkrum wa ahkying aten hta rai timung, lam shagu hta Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye nga ga, ngu na mungga kadun mi hte rau ndaram mi, yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga.